Pathen in tuni a jong nikho thah khat eipeh kit jal uvin, Pathen ithangvah uvin. Kasopi deitah te ho, nahinkho a kipa louna ding thil tamtah um jongle, Pathen in nikho thah khat napeh a, hinkho dama nakoi a, haithei nalai a naum chu, kipana ding ajeh lhingset ahi ti athah in geldoh kit in. Ajeh chu second khat dana hi mi khat mi ni hi ahinkho bei ahi. Hiche ho lah a chu Pathen in nang le kei hinkho dama eikoi ahin. Hiche seh seh jong chu thil dang seilouva, Pathen ithangvahna ding le ikipana ding lhingset ahi. Leiset mihem tamtah hin hinkho che dan ahetthem lou jeh a, ahinkho a thil ahetthem lou jeh a, lunglhadai a kipah theilouva hinkho mang a um in, lungnui a um a, atoh ding tong theilou, self pity anei a, ama le ama kikhoto val hin na hinkho anei a, hinkho losappi loi jong aum in ahi. Chea chu tuni a hi hinkho a hetthem ding thil phabep in sei diu ahi. Na hinkho manna a nahetthem ding thil phabep in sei diu ahi. Ahile tuna banchan a nasei tau hiten. Amasapen tah in nahinkho a nahetthem ding chu ipi ham? Nahinkho a boina toh louhel dingin kinem hih in. Boina toh louhel dingin kigel hih in. Ajeh chu boina toh louhel dinga nakinem a ahile boina natoh teng chule nalunggenthei val ding ahi ahi. Mi tamtah boina atoh teng le alunggenthei val ho hi kavet, kavet le ahinkho a boina kitoh da beh le ti ho loi ahi nom in ahi. Nahinkho a chu boina toh louhel dinga nakigot ding ahipon. Boina natohna chu chihna a man ding nagot joh ding ahi ahi. Boina natoh louhel ding nakineppi ding hilouvin, boina natoh chu chihna kibelapna a naman ding ahi ahi. Ibola chuchu kasei ham itile, mihem in boina atoh teng chule alunggel giltah a agel thei hin, kaboina hi i kalo a kakisuhna vah thei ding ham, solution ipi ham ti chu angaito teng le, boina hatoh tam ho hi ching jong aching jep tei ahiuvin ahi. Teng le midang kithopi dinga, midang counseling bol dinga jong hi, boina hatoh ho hi ching jep tei ahi ahi. Pathen lungsetna dingin udal in ken jong kasei, kei jong kaneo a kona insung genthei a kona hung seilen kahi chun boina hi nasatah a ahin kitoh in ahile, hiche ho chun lunggel limna eipeh in. Midang boina toh ho suhna vah theina ding chu eiman ina tohkhahsa tamtah ana um jeh chun le, midang in ihoulimna ho chu ala thei in, midang in aboina atoh teng u jongle, ilhamona counseling ibol a, ikihoulimpi a thu imama ahile ala thei lheh jeng uvin. Hiche jeh a chu boina toh louhel dinga nakigot chu nagel khel ahin. Nagel ding chu ipi ham? Kahinkho a hi boina hi katoh ding mong ahi. Amavang boina katoh teng le kachihna kibelapna a kaman ding ahi. Kaboina chu keiman kakisuhna vah ding ahi ti lungput nanei ngai ahi. Teng le anina a seinom u chu ipi ham iti ahile, nahinkho a genthei hahsatna toh louhel dingin kigo hih in. Ajeh chu genthei hahsatna nahin toh teng chule nathoh lel val ding ahi ahi. Genthei hahsatna thoh jou lou ho, mi thohdol ho hi ipi ham itile, ahinkho a genthei hahsatna thoh khalou ho ahi. Nahinkho a genthei hahsatna toh louhel dinga nakigot ding hilouvin, genthei hahsatna natoh teng chule thohhatna kijilna a nanei ding, lunggel thahatna, tahsa a thoh jouna thahatna neina a nakilah ding ahi ahi. Mihem hi genthei hahsa thoh jeh a lhosam ahipoi. Mi tamtah in agel khel ahi, kagenthei behseh din kalosam lou e, atin agel uvin ahi, chuchu hilou ahi. Agentheina chu alungnguipi le vang chu, chuchu dih ding ahi ahi. Amavang mihem hi genthei hahsat thoh jeh a losam ahipon, genthei hahsatna athoh ngapchat lou jeh a joh losam ahi ahi. Avel in sei inge kati. Mihem hi genthei hahsatna athoh jeh, atoh jeh a losam ahilou. Genthei hahsatna athoh nom lou jeh le, athoh ngapchat jou lou jeh le, athoh molso jou lou jeh a losam joh ahi ahi. Genthei hahsatna tamchan a chu opportunity jong tam ahi ahi. Thilna lentah tah kitongdoh ahi, bailam thena lupmun a kitongdoh hilou ahin, genthei hahsa thoh puma min atohdoh ahi ahi. Mi hausa ho jong hin genthei hahsa tamtah thoh uva hung hausa uva ahi ahi. Chujeh a chu genthei hahsatna thoh louhel dinga nakigot lou ding, genthei hahsatna kathoh ding mong ahin, genthei hahsatna kathoh jou ngai e. Hi kagenthei kahahsat hin thoh jouna, toh molso jouna, lolhinna eipeh ding ahi ti a joh lungput nanei ngai ahi ti hin sei ahi. Chule athumna isei nom u chu ipi ham iti ahile, nahinkho a kichat tijatna tohlou hel dingin kigo hih in. Kichat tijatna thina theilah dinmun ho chu tohlou hel dinga nakigo na ahile natoh tengle nathi kah a nathi ding chu. Mi meidol ho hi lungdon lungkhamna alhun kah a lungdon lungkhamna achomlut jiuva ta chu. Ameidol jiuva chu chomlut tho jiuva. Ahinla mi hangsan ho chun hitobang kichat tijatna ho chu apal galkai jiu ahi. Ajeh chu kichat tijatna thina thei manna theilah dinmun ho chu katoh ding mong ahi. Amavang hitobang dinmun chu katoh teng chule lunglim gehcha lung kagel a tengle hangsan tah hinkho kaman a, hitobang kichat tijat thina thei dinmun ho chu kapal galkai ding ahi. Kapal galkai teng chule hinkho a lolhinna kamu ding ahi tia chun akilah ding ahi. Mi alolhing ho hin kichat tijatna linglah khaolah tamtah, accident tamtah ahin toh uva. Jachat, jum le maimona tamtah jong ahin toh uva. Hiche ahin toh jou teng chule lolhinna ahin toh u ahi. Chujeh a chu tunia hi isei nom u chu ipi ham. Kichat tijatna thina thei manna theilah dinmun tohlou hel dingin kigo hih in lang. Hitobang ho napal galkai jouna dinga chu thohngamna, hansanna, lungngamna nanei angai ahi ti hi ihin sei u ahi. Chule alina a isei nom u chu ipi ham. Nahinkho a miphalou tohkhalou hel dingin kigo hih in. Ajeh chu miphalou ho nahin tohkha teng chule nathoh lel ding, nathoh lel jeh a chu nahinkho a imacha gel theilou, imacha tong theilou a naum ding hi ahi. Nahinkho a miphalou, migilou, mi engse tamtah nahin toh ding, nadem naseisei jong nahin toh ding hi chu. Mi seiset louhel ding, ahilou a mi dem louhel ding iti ahile, umthim beh jeng ding, lupthim beh jeng ding. Chujeh a chu kihing gehgu a chu miphalou jong kitohkha hih ding ham. Kasei nom chu leiset hi aphalou jong pung cheh cheh chu. Chujeh a chu miphalou hi lhom cheh cheh dingin kinem hih in lang, miphalou pung cheh cheh ding chu. Migilou jong pung cheh cheh ding chu. Ahin hitobang miphalou, migilou ho chu lhom cheh cheh dinga naginchat sanga chu miphalou, migilou ho lah a chu, mi engse ho lah a chu, ahsi banga vah ding nangaito ding chu. Jan umlou hel dinga nakigotna ahile hitheilou hi chu. Sun jong um a, jan jong um a chu. Tobanga chu mipha lah itoh kom jong um a, miphalou lah itoh kom jong um a chu. Mipha ho thusei ija kom jong um a, miphalou ho thusei ija kom jong um a chu. Chujeh a chu miphalou lhom cheh cheh dinga nakineppi ding hilouvin, miphalou, migilou, mi engse, midem, mi seisei ho lah a jong chu, lhathah ahsi jana avah banga vah dinga nakigot ding chule, miphalou ho sempha dinga nakigot ding chu. Miching khat hin hitia asei chu. Eiho hi muthim samse dinga i um diu ahipon, muthim lah a meivah vah dinga i um joh diu ahi ti chu. Avelin, eiho hi muthim samse dinga i kigel diu ahipon, muthim lah a meivah vahpi dinga i kigot diu ahi ti chu. Miphalou, mi engse, migilou ho lah a chu hinkho lamdih a man ding, i phatna chu sodoh ding, thupha sei ding, chuteng le thudih sei ding, jana lhathah le ahsi ho avah banga, miphalou, migilou, mi engse, midem, mi seise ho lah a chu vahpel a um got ding ahi ti hi ali channa a in sei u ahi. Chule anga channa a isei nom u chu ipi ham iti ahile, nahinkho a bolkhel neilou hel ding, losapna tohlou hel dingin kigo hih in, amavang nabolkhel na le losapna chu kihilna in mang joh in. Mi tamtah in bolkhel ahin nei uva, sahkhel ham, seikhel ham, ahilouleh, thil khat abol a, ahung losap teng ule, hichu lunglhah daipi uva, ahinkho lhungkei uva imacha tong nom talouva um uva chu. Phatechan ngai lang, mihem in lam ajotna ahile, lam anal jeh a chu kithol lhuh kom um hih diham, kiseh lhuh kom um diham, um hih diham. Ahinla i kiseh lhuh man a, i kipal lhuh man a chu, lhuh den ding tina hilou pi chu. Mihem alolhing ho hi alhu khalou hilou ho hilou pi chu. Nga vei alhu a ahile gup vei thou ahi chu. Ahilouleh 10 vei alhu le 11 vei thou ahi chu. Lhu den lou ahi chu. Alhunauva kona chu thoudoh kit nauva, athakal asun kit nauva lolhing ahi chu. Mihem hinkhoa alolhing ho hi thilbol khel khalou hel ho hilou chu. Ahilouleh, alosam khalou hel ho hilou pi chu. Thilbol khel tamtah hin nei, sei khel, sah khel jong anei u chu, toh khel jong anei u chu. Amavang hiche toh khel u, ahinla asei khel u, ahinla asah khel u um jongle, abol khel u um jongle, agon khel u um jongle, alosapnau tamtah um jongle, lunglha louva, athah a kipan thah uva, apan apan jiuva chu achaina le lolhinna ahin tu. Na hinkhoa bol khel neilou hel ding nati a, sei khel neilou hel ding, sah khel neilou hel ding nati ahile, imacha nabol lou ding, imacha nasei lou ding, imacha nasah lou ding. Amavang bol khel, henasa bol khel ding tina hilou pi chu. Ajeh chu thil ibol khalou hel chu ibol a ahile, bol khalou chu ibol khel nge hi dong, ibol kit teng hung kithem ding chu. Hijeh a kasei nom pen chu angana ipi ham itile, na hinkhoa bol khel, sei khel, ahilouva neilou hel din kigo hih in lang, chuteng le na hinkhoa losapna tohlou hel din kigo hih in. Amavang nasei khel, nabol khel, nalosapna ho chu kijilna in mang in lang, athah a kitilkhouna in mang in lang, khatvei nalosap ma ahile, nalosapna sanga thupi joh a lolhin ding chu ngaito in, ti hi ihin sei u hi ahi. Chule agup channa a chu, nangin midang nangailutna, thilpha nabolpeh ho chun nang nangailutna, thilpha nabolpeh diuvin kinem hih in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, nangin thilpha nabolpeh a nangailut ho chun, nang jong chu nangailutna thilpha nabolpeh dinga nakineppi a ahin bol lou teng ule, nalung naval ding, namo lhaset ding ahi. Nang mipha nahi jeh a chu mi jouse nangailutna, mi dinga nagel a nangailutna thilpha nabolpeh chu. Ahivang nangailut ho jouse, thilpha nabolpeh ho jouse chu mipha hilou pi chu. Amaho chun, amaho dinga pha ho dinga jong chu thilse asei diu, nang nasemdoh ho jong naseise a nadim a hung pang thei ding. Nang nangailut ho jong chu nang dinga thilse bol a hung pang ding. Nakineppi a thilpha bol inte, ajeh chu hibanga en kingailu a, hibanga ama ding kigel a thilpha kibolpeh a nati a ahin bol lou teng ule chu namo lhaset ding chu. Nakimo lhaset ding. Chujeh a chu nangin kasei nom chu ipi ham, nangin nangailutna thilpha nabolpeh jouse nang jong ngailun tin, nang dingin thilpha bol inte tin kinem hih in. Amavang nang mipha nahi jeh chun, nangin nangailutna thilpha nabolpeh ho chun, bolpeh tahih jongle, nahin ngailu tahih jongle, midang ngailu jing in lang, midang dingin thilpha bol jing in. Chule, hitobanga nangailutna thilpha nabolpeh peh a, nang ding gel lou hel ho chungchang a jong chun, lunggel chingthei tah in chihdohna nei in ti hi kahin sei hi ahi. Asagi channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, nahinkhoa hui le go tohlou hel dingin kinem hih in. Ahilou ahile van gin kehlhah ho jong tohlou hel dingin kinem hih in. Hinla hui le go kitoh a van gin kehlhah ho um teng le iti kivenbit ding ham ti joh chu ngaito in. Nahinkhoa hahsatna gentheina chu huipi gopi nung banga hung nung ding ahin, twipi kinong banga hung um ding ahin. Hiche teng jong chule, hiche hahsatna ho lah a chu iti hinkho mana lolhin ding ham ti joh chu nangaito ding hi ahi. Tunia nahinkhoa nahetthem ding thil phabep ti thudol a houlimna inei u ana ngai ho jouse, nomna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.